Ok, nyob zoo niam txiv Hmoob, cov phooj ywg cov los saib los xyuas sawv daws. Hnub no na, kuv tuaj rau ntawm no kuv tuaj thaij ib daim av yom, 20 acre no na, nws yog hav maj kiab no, nws yog 240, 20 acre. Tsis phem thiab na, qhov no av zoo. Tseem nyob rau Wauchula, Florida no na, tab sis nws nyob far away from txoj kev loj. Mus no rau nram txoj kev loj probably another 5 minutes xwb, 5 to 10 minutes mas txoj kev loj. Thiab nws kuj nyob ze ze zos rau Wauchula no na. Leej twg nyiam thaj no hu qhia kuv paub, kuv mam ua dab tsi no show offer rau nej thiab. 240, 20 acre tsis npaj lawm thiab os no na. Means hais tias 10 acre nyuam qhuav yog 110 xwb ne. 240 es 10 acre nyuam qhuav yog 110. Ces no 120, 10 acre nyuam qhuav 120 no mas pheej yig heev lawm. Peb cov 5 acre xwb twb yog ua 150 lawm, los yog 130 lawm. So this is a good buy. Nej leej twg xom cai, nws muaj ib tug niam tsev yom, nws nyob rau sab Wisconsin, nws kom kuv tuaj thaij na. Yog tias nws yuav no los cia rau nws ua ntej, yog nws ho saib ib lub tsev nrog av thiab ces, yog nws ho txiav txim yuav lub tsev nrog av lawm no ces peb cov Hmoob, niam txiv Hmoob nej leej twg xav yuav thaj no no hu rau kuv no, thaj no zoo yuav heev, very peaceful heev. Nej pom txoj kev los, txoj kev no na tsis hnov muaj tsheb los li, nyob nyob mas los ib lub, nyuam qhuav los ib lub ntawd xwb no na. Ces qhov no lawv muaj ib co tsev nyob puag tom no, nej pom lub tom no yom, qhov tom corner no nws muaj ib lub tsev lawm ces nyob deb li no, nws zoo nkauj heev na sawv daws. Lub qhov no kuv twb nyiam, yog peaceful heev li. Muab cov orange no dawb tag xwb, av dub nciab xwb na. Qhia rau nej, cov av na av dub nciab xwb. Nyob ntawm no, nram peb no mas nws yuav tsum yog muaj me ntsis av xuab zeb os, es cov av na cov dej thiaj li drain na. Yog tseem tseem av li peb Minnesota no ces ua no na, cov no na qhia rau nej no na, tos kuv mus tsuab kiag. No na, nws yog no na, nws yog av xuab zeb, beautiful av xuab zeb na. Zoo heev cov no, cov no ces yeej cog tau noj tib si li. Dab tsi los zoo tag lawv thiaj li choose qhov av no cog maj kiab. Ces yog vim tias lawv tsis xav cog ntxiv lawm, tam sim no av tau nqi ces cov tswv no txiav txim muab cov av no muag. Ces cov av no muab muag tag ces yuav tsis muaj av ua teb lawm ces yuav los ua tsev ub no xwb ces cov av yuav kim heev li na sawv daws. Sab pem no tus tswv tseem tseg na, cov av, cov orange pem no nws tseem ntsuab ntsuab ces nws tseem tseg de cov orange no peb xyoo thiab tso no na. Ces rov qab hais dua na, thaj ntawm no 20 acre yog 240. Leej twg xav yuav hu tau rau Maiv Lis, Maiv Lis yog Maiv Lis Hmoob Inspiring Channel. Kuv tus phone yog 612-875-0988, 612-875-0988. Nej hu tau rau kuv, peb mam tham txog qhov av no no na. Qhov no yog the cheapest right now available in Wauchula, Florida. Es nyob zoo nej sawv daws yom. Es kuv los xaus li no, xaus li no thiaj zoo nkauj yom. Twg li no. Ok, peb sib ntsib dua. Nyob zoo nej sawv daws.